Tóile Mirza Muzhar Jan Janana rohimahullahu taala íbattú zettór mazé fusár luwa giyé asól góthona ki óiye dé. Tóile íbaye, zibáye fusár loiyé íbaré zanai der, íbaré hoór, wakiya boyan gorér. Tóile iín honó añár torfóttu banaiyóre hoódde hotá noó, iín Acraf Ali Thanwi íbar kitabor mazé Arwahe Salasa Hekayete Auliya hoiyóre kitab íbar mazé leikké dé kissá ókkol. Tóile Mirza Jan Janana rohimahullahu taala íba Acraf Ali Thanwi aibór 150 bosór agottú guzori giyé dé uggúa manúic. Diyobon bonibór agottú 150 bosór age guzori giyé dé hodún manúic. Ítara hon douror mazé Cáh Waliullah, Muhaddes Dehlowi, endilla Mirza Jan Janana, ítara de asé dour uggúar mazé guzoijjé dé manúic. Tóile endilla ítara din ódode din hókkor uore, asól dinor uore accíl. Toi ítarar uzur nisbot diyóre din kissá kaháni iín lekíyore yián buzáito saiyé dé Acraf Ali Thanwi, añára yó de asé ítarar silsilar mazé así, iín de asé añárar pir, añárar buzurg ókkol, añárar woli ókkol, añárar de asé rehnoma ókkol, iín ítarar fisali de asé añára así en hoiyóre e góthona iín leké diya. Ikká nisbot diyóre e seder beder fahici kissá kaháni iín manúic ókkolor hedayet óibolla buliyóre leké dé buliya. Zendilla niki yar agottú mukaddimar mazé guzori giyé goi, zeçé niki Mufti Cófi sáfor mukaddima asé dé, éçe de asé onora fúinnon dé, fúinnon dé óibo. Zodi honikka endilla tofsilor sáte zanibólla buliyóre soódde óile, zibá Mufti Cófi sáf asé, Mufti Azam Pakistan, íbar de asé mukaddima asé kitab íbar mazé, iín foriyóre de asé onora buzí faribán, zetará Urdu fori faror. Tóile eçé hoódde ki, iín honó aññí hoóidde noó, zendilla niki hoiyé iín Acraf Ali Thanwi íbar kitabor mazé leikké diya. Manúic ókkolor hedayetolla buliyóre, manúic ókkole iín entú iborot hásil goríbolla buliyóre. Toi endilla nisbot, endilla fahici, gumrahi, ibilisi, cóitani, e kissá kaháni ókkol iín nisbot de asé bála maincór uzu diyóre, ítarar de asé, ziyán niki bála tosowur goittó maincé, yían uddá de asé ítarattú ziyán niki husno zon tarár uore accíl, yar agottú zendilla niki buzurg ókkol, Allar woli ókkol guzori giyé goi, zendilla Cáh Waliullah sáf asé, rohimahullah, endilla Mirza Mozhar Jan Janana asé, endilla aró hoózon asé, ze tarár uzu endilla kissá kaháni iín nisbot goré, otóba ítarar de asé dindari yó ikká nisbot goré, kintu dawa loiyóre, hákikot loiyóre bicí dure wa. Dawa ek dhoilla ói zagói, hákikot ar dhoilla ói zagói. Ítara zodi ítarare ei Cáh Waliullah, Muhaddes Dehlowi sáf, endilla Mirza Jan Janana rohimahumullah, ítarar zodi asóle ítarar woli mane, yáni akaber ókkolor bútottu manito buliyóre, endilla fahici kissá ókkol iín góthona iín boyan goríyore ítarar uzur nisbot nogoittó. Tóile asól ziín niki nisbot goréra, iín zodi talac gorá zadde óile, hákikot tuwai saá zadde óile, asól ziín kissá boyan gorér, kissá iín loiyóre manúic zitarár uzur nisbot gorér, itará loiyóre bicí dure. Yáni ítara zetarár uzur nisbot gorér kissá kaháni iín, ítara císinottú bari. Endilla fahici ham ókkol iín, zodiyó góthona iín góthi táile uddá honíkkattú iín endilla boyan goríbo né zindigittu honíkka? Nauzubillah min zalik. Tóile eçe hoódde ki, مرزا صاحب نے فرمایا کہ اس کا واقعہ یہ ہے کہ جب ہم لڑکے تھے، یہ بھی ہمارے چاہنے والوں میں سے تھے۔ Zettót mazé añára endilla, iín Acraf Ali Thanwiye hoódde eriya, zibár mutallek hoór íbaye hoódde, barbar zettót mazé nam luwa zar, onora otfor manúic honnúa. Tóile hoóde fua accílam de yá manúic ókkol de asé añár hañsé aitó de éçe, éçe bútottu ibáye de asé añáttu aitó. Kiyólla bóli aitó, ín de asé agottú hoiyí de éçe fúinnon. fahéci goríbolla bóliyore, fahéci kiyólla hotár tortib loiyore, kissá loiyore, endilla aiyér dua. اور یہ بھی ہمارے پاس آیا کرتے تھے, manúic ókkol aitó dua aró, endilla ibá de asé añátta aitó. اس وقت ان کے ساتھ یوں نہیں ہاتھا پائی ہوا کرتے تھے۔ Te hoóde e thaim yían, yíanor mazé, cóñço hále, añára zettóma, ibá hoóde ki añí zettóma cóñço accílam, endilla fua accílam, thaim yíanor mazé zettóma aitó, e thaim yíanor mazé honó ibár loiyóre endilla, hatapai hoilé dóradóri endilla, seder beder endilla noóito hoódde riya. Seder beder hoilé, yáni dekká dekki maramari zendilla niki ya, mosolla wagera félai der, nuça wagera bángi félar, it ziyán accíl yían félai der, mosol lati marer, endilla yían noóito dere, hatapai bóli hoóde re, Urdur mazé. Te hoóde endilla noóito. جوں جوں ہم جواں ہوتے گئے، ہمارے شہنے والے رخصت ہوتے گئے۔ Zettóma añí zetóto dhoóñr ói giyói goi, tóile hoóde manúic ókkol zetará añár hañsé aitó, ítara aá homai félai, ruksót ói giyói goi, ítara nuaiyér ar. مگر صرف یہ ایک شخص تھا جو برابر آتا رہا، kintu e manúic ibá uggúa borabor de asé, aát asé. اب خدا نے ہمیں ہدایت کی اور ہم سلوک کی طرف متوجہ ہوئے اور خدا کے فضل سے صاحب اجازت ہوئے۔ Tóile ehón añáre Allaye hédayet diyé, be hoódde ki ehón añáre Allaye hédayet, Hudaye hédayet diyé, ítara Huda hoór hísabe Huda hoódde. Niz hotá iín fahéci hotá loiyóre Allar uzu, hoóñttu hoór ítara ze Huda estemal gorér, Huda de Allar nam noó asolor mazé. Te Huda hoór hísabe Hudar añí endilla eçé zeilla leikké endilla hoódde ri. Hoóde zettóma ze Hudaye hédayet diyé, toi sulukor, zibá torika asé, íba yó apnai baade Allar, Hudar fozol loiyóre ejazot ó faiyí, en hoór. Tóile e age zin niki fahéci wagera soillé, íinottú touba gorí félaiyé, ruju goijjé, Hudaye hédayet diyé, en hoór. Yáni íinottú louthi aigiyói en hoódde ri. Íinottú wafes aigiyói, endilla fahéci seder beder ín ya nogorír baujud ó manúic ibá fisali nosárer en hoódde. Aát asé. ایک روز ہمیں خیال ہوا کہ یہ شخص باوفا دوست ہے۔ Ek din añáttu yían héyalor mazé aiccé dé, e manúic ibá zettóma ze aát asé, hoóde ibá uggúa, wafadar dustó, اس کی طرف توجہ کرنی چاہیے، e manúic ibár uzu towajju gorón saá. En hoiyóre hoóde, میں نے جو اس کی طرف توجہ کی تو میں اس کے عکس ہی میں دب گیا۔ Tóile hoóde ibá bawofa dustó, hoóde ibár uzu towajju gorón saá. Tóile añí zettóma ze ibár uzu towajju goijjí. Towajju hoilé, towajjur mosala ehón ibá hondilla towajju de ítarar nozdikor mazé towajjur ekkán mosala fúnilo.